Siguro tutan na tubo kalenya ya o baka auto to busca. Broma lang, no? Broma lang, mga amigo. Sabi, sabi ustedes, asina kasi el Sambuangueño. Como sino, mira ustedes kun sir, kana ma'am, alegre sila, maskin kilaya, di la pasada na vida, no? Sabi Lang. to, maskin pa saging-saging lang, no? Sí, Basta la- basta lang. Oh, ah, ito se habla. Basta lang. So, pwede ba? De verasan ba, sir? Berasan ka. Ano? De pa. Quiere de pala siguro, no? So, aquí sir, may tanto culebra, no? May culebra. Oh, ito kule, kami baka miedo baka sali mga ibingan ta pasa kita ki oh. May laman. So, kung cuida ustedes también aquí. Pero sila anas de sila eh. El culebra ta tiene miedo kanila. ¿Sabe ustedes por qué? Dale, mira, Vince. Mira ustedes, oh. Sila lang cuidado. So, okay, no? Aki syempre na aki kita syempre na Sitio Lunawi, aki na Barangay de Lanzones. So, beni kita, andaan kita con ese usted uno también familia tatan sisita no este mga tiempo. So, paralya kita este mga tiempo y mira kita el sitwasyon dila. Ne. Pasando kita tina entry buukan. Buukan batik ni. Ah, nariyo kita di ba? Ya. Oh, tiene tayo Rio. Yan kita kita bis ara Rio. Jadi halang yung el vehikulo, no? Mga amigo, lejos kita poco. Diyan na puente. Aba kita ki abajo. Pugungitol sapak nila ki oh. Dito tayo ako oh. Aba. Iba. Da sapa no. So, tiene agua. Mira ustedes, oh. Sale arriba. Vamos a el agua, no? Okay, so, subi ko mga bata. Buenas. Kikita pa sa. Oh, no? So, este pa. Hipa kita ki. Siyempre din cameraman si Vince. Si Vince antes pa si Aki. Ah, aki se temprano. Ya balik kami kami na lang doon si Vince. Sali alya na Mercedes. Hindi kami kalansonet. Si Cholo na ako eh. Okay. Okay. Un pungitol si oh. Mira ustedes. Oh. Wow. Otro gachita. Talya kita na kita na datong sitio, no? Yes. Oh, okay. Okay, pasaran kita. Buenas, pasaran kayo, ma'am. Diyan yung mga residente di aki, oh. Alright. Okay. Huwag malodo. Okay. Pasa kita. Dito pa kaligat eh. Ahora, kita bisa kita primer rio. Para, bila tamin kita para na pangpang sa iyo, cuidado ha. Sa tingin kita yun, otro jutay. Nino. Okay. So, aquí. Oh, oh, bien bonito. Mira ustedes. Wow. Ali. Mira ustedes, eh. Ese el calabaza blanco. Mira ustedes, hello. Oh, hello, calabaza blanco. Oh, asinan mga siyembra dila. Pero para kita, sa kanyahan, ini, adventure di ato, no? Ese di aton journey. Doon di pa se, pwede kita alcanza di aton ayuda, simple jutay ayuda. So, okay. Alright. Ayun na, so. Mira ustedes ahora, no? Medyo pay-pay pa kita poco ang kaminada, no? Mga amigo, si Tamira ustedes. Este casa, no? Tapi di mira dyan, yung mga bata. So, benikin no, anda kita, mira, sabi kita sitwasyon din nila, bida también aquí. So, benya, anda kita check ya kung sitwasyon nila, no? Okay. Okay, subi kita. Oh, mucho nila siyempre, no? Kalabasa. Kalabasa, se. Sabroso, se, kalabasa. Eh, buenas kita. Buenas! Sí, pwede kami entra? Sí. Okay, so, ayun kita kita dentro. Dito tayo ipapakita. So, ang sina, no? Ang sina, ang sitwasyon aquí. Dito kami, okay lang? Oh, ustedes, no? Antes kita din, entra, mira ustedes la sitwasyon. Sino sitwasyon? So, kita buenas. ¿Quién es el dueño del casa? Yes, sir. Ah, okay. Narito. Ay. Ipa yo. So, buenas con ustedes, no? Ah, antes de todo, ma'am, iyo si Gino Franco Torres del The Gino Project. Yes. Okay. Yes, sir. Taki kami na el mission di amon anda na mga lugar or na mga individual i pamilya akil mga ta nesesita tadali kami ayuda. Yes, gracias kayo, sir. Si por medio del yato na vlog manada el kenta mira kanaton, no? So tiene que kami también hace el diamon esfuerzo para liga aquí con ustedes. Ah, Sí. ma'am, pwede saber quién sa dito nombre? Yo si Marlene Galvez. Marlene Galvez Sí. de de Lanzones, Lunawi, Zamboanga City. Oh, Lunawi, ah, Sitio Lunawi. Zone 6. Zone 6. So, okay. So, aquí ma'am, ¿cuánto ustedes aquí, cuánto individual ustedes aquí ma'am Takeda? Kami ki todos, sir, valor 7. 5 di mio anak, plus 2 kami maridable. ¿Cuánto años eh dito mga anak? El 1, 12, el 1, 10, kabar 5, de 3 año, kabar 1 año más. Okay. El jutay. Si dito yung mister, onde dito mister? Tala arriba, sir, nasa Kalenya, sir. Ta sa Kalenya. Si Okay. So, cosa él busca la vida aquí ma'am de ustedes? Tan hardin lang kami, sir, kabar kene palo, sir, tan carbon lang kami. Amo lang trabaho din mi marito, sir. Yo Okay. okay lang ko niya nakasa, tatante ko din mi mga anak. Okay. Pwede to ka namon relata, kilaya el pasada del vida aquí, kilaya de tormento. Maskin tormento, sir, pero ta pikura lang kayo kami maridable ko ano para kwan lang kayo mga anak, pwede yung mga dahil sa eskwela ko yung mga anak. Maskin tang carbon lang kami, kini dia kini palo tang carbon, kini dia kami sir nuay. Pasa lang kami maskin pakilaya al dia ta. Kini el dia una dos veces lang kami ta come sir. Kaya 2 kilo lang kami ta pwede comprar arroz el dia. So, sina estima ma'am, ara, sita, pwede ustedes hace, tan busca la vida ustedes, hace carbón. ¿Cuánto tú te puede llevar sen, no, para la familia or de tu marido? ¿Cuánto contigo ta puede entrega? Depende man sir, si nahaon to, si menos, menos lang tamin contigo tadali mga 700, si nahaon na si el carbon sir, na sinahardin tamin kada kwan man o sir, deya pa sa kwanto, kwano kabartan harvest. Como meses, no? Sí. Sí, depende na klase de Si gulay. depende sir, Te alcanza tuna 3 klase. meses, Sí. 6 6 meses. meses ang sina sir. So, cosa man el diaton pirmi aki ulam. Tinebe sir gulay lang sa tan puntay kamote lang sir. Tan saka lang kwano dabong ay amo mga sir kwano Gata. sinuaysen si Sabroso tormento ese. tormento man sir sinuaysen. Okay. So, aquel asida del mga carbon, palo man siya, no? Si palo So, mga sir. kwanto sako ta pwede ase, ma'am. Mga kinebek tanhaon sir mga 5 sako lang si manada to palo manada tamen tanhaon si un Pero, poco amo lang tamen Na mga sir. kwanto dia tayo kakilya prepara. Mga 4 días sir after kabar manhaon Dito yung, si amo kadimi anak este Sir. dito yung anak. si Di marito tala sir sintao. Ah, okay, sir. Benito, sir. Benito, sir. Ang palang yaliga si sir. Bene, Benito, gitu. Taki aliga si sir, no? El esposo del di ma'am Marlene. Marlene, no? Marlene. So, aki sir, entra to. Entra Aki to. o sinta. Ya, jalo lang, okay lang. O, yari kuya Nelly, di suyo, di suyo bolo kun bay na, kay sini kita, no, aki to sir, aki to, aki to, aki to, aki to. Ala oh. Aquí tú. Okay, aquí tú. Okay, ah. Ahora, y mira yo, bonito el pasada, mucho gulay, mucho pan. Pero, si Kilaya de ben bonito el alrededor también, ya pwede también yung mirador. Sino mga galigat, aquí mga ben, tanisisita también galigat, no? El mga, mira ustedes kung sir. Maski ansina el vida, tormento, pero smiling, no? Ansina kita. Laban lang kita na bida, Yes. no makita man. Juan. So, sir, cosa di tu nombre, sir? Adon. Adon, apelyido, sir. Lerey. Napole Napole, Ley. Reyes. Napole Reyes. Sí. Okay. Cosa di tuyo busca la vida, sir? No kayo. Carbon lang. Ang carbon to. Okay. Aquí, aquí na dito yung lugar, como todo el día, sir, aga hasta cosa oras el trabajo. Ta laje lang ka. Hasta las 10. Lasay kung alasay. Ah, okay. So, quiere decir aga hasta a las 10 del Diaz. día, ya acaba de turikuhi para hacer el carbon, Sí. no? Si akaba. Okay, so ara dol sita si mga carbon onde ba ta sa arat sini pabaorno ta se, di na? Kera lang sir. Chera. Natiera kabar tatapan no aquel entre mga Oo. palapa de saging. Cinco. So 5 dito anak. Oh, pwede to ka namon relata kilaya el pasada na vida. Maski, maski pagkilaya ta, pwede lang ko ano. Sí. Ano mo yan? Sí, kung kwento lang to. Okay lang sir. So di ba tuta como ansina, maskin ansina lang el diaton pasada no, bla kita go lang kita, di ba? Sir, buen gente man tamen si sir, no? Siguro tu tanda tubuh kalenya ya, o baka orto tu busca. Broma lang, no? Broma lang mga amigo. Sabi, sabi ustedes, ansina kasi el Sambuangueño. Habla pa kita sina English tamen resilient daw el Filipino, no? Pero kumuhan sino, miro ustedes kun sir, kana ma'am, alegre sila, mas kilaya eh, di la pasada na bida, no? Sabi to, amon tamen sa el obserbasyon no di ato no kay si taligita na mga lugar ang sige na habla kita. Sige lang, maskin pa saging-saging lang no. Sí, Basta la- basta lang. Oh, ah, ito si habla, basta labing daw no. So si sir, gusto pwede habla, de verasan ba sir? Berasan ka. Ano? De pa. Regisit de pala siguro, no? So, ara, bueno se el diatun ko ano, obla kita good vibes tamin kita no na este pasada. So, aki sir, ko sa experience diatun na busca la vida ki mga pa, mga ano yung mga tabla pasabin malisod no? Tiene ba mga pasada? Sí, tiene ba itong mga sentido? Sí. So, sir, ma'am, tiene un poco de, liba conocer un poco de grocery. Siyempre, tiene también kita aquí pan, sale na Katie Bakery. Amo sel sponsors de aton. Ken talyeba no. So, este ahora alegre este mga bata, no? Pwede ka kita merenda kay Yes, tiyempo ko sir. kita ara de merienda no. Tiene kita aquí grocery, cuidado tú. Tiene kita aquí grocery no. Taki el tiene este ser aquí para tiene aquí Milo café, Yes, tiene sir. azúcar, tiene leche, tiene kita aquí sardinas, tiene kita noodles. So, y también tiene kita el pan, no? Sí. Este pan, vamos el pan sale con el Katie Bakery. Este ma'am, compra ustedes arroz ha? Yes, Compra sir. tu arroz. Okay? Gracias, sir. Dali contigo poco ayuda, sir, Sí. para makin pakilaya, pwede kita atravesar el hambre también, no? Aquí, no? So, cosa tú puede hablar, sir, con el día tu mga Kenya prepara con este. Pwede- Muchas gracias, gayot, sir. Thank you kayo. So, con el día tu mga viewers, Ara, Tamira, Gracias también, ojalá que bigla lang aki ka namo nakasa anda baka mas pakiginda kanila i gracias también kayo sir ko saya dali ka namon maskin pakilaya. So, maskin ang sina lang, no? Good vibes lang kita, sir, no? Sí. Sir. Maskin difícil el vida, alegre lang siyempre. Alegre lang siyempre sir. Maskin saging kamanting matapasal dia sir okay lang. Ah, kibel tukel, saging pa, nakamanting pa. Ah. So, thank you, Conocede. So, thank you kayo po ating mga viewers. So, este, no, este, el uno del mga, siyempre, normally, and, no sabe ustedes, no, atras del, behind the scene, si Miro Ceres di mi cameraman, dali mira onde na atras dito, mira onde dito pisa. So, ay yan lusot ni so UPS. No sabi kita, no, na okay lang. So, si Vince, no, sina. Yan na ulan. Okay. Gracias kas conoste kaya pwede te ase kwa nakikundinyo anak. Kay ben tormento ko di ila vida. Gracias kayo. Yal kwan ustedes aquí kanamo. Otra tabi kita, familia puede ayuda. So, gracias con ustedes. El familia Napoli Reyes también, no? Puede recibir ustedes ayuda. So, con el mga viewers and subscribers, continua kita, continua ustedes. Mira, so kailangan lang kita man share, like, and subscribe con este diaton channel. And no mo olvida, no? Reza kita con todo corazón, con el diaton Dios, con todo poderoso, quien kinaton nyo dali vida. Maskin kilaya de tormento, sabi ustedes, tiene siempre taliga contigo gracia. Tiene siempre mga gente, el tacre, na por medio de ayuda, ta cambia el vida. También se no, alegre yo kay maskin kilaya, no? Wala pa kita taliga kita ki. Kita lang gracias sir. Oo. Alegre. Aquí sir, may tanto culebra, no? May culebra. Oh, ito kule. Kami, baka miedo, baka sali mga ibingan ta pasa kita ki, oh. De Okay noche lang man. naman sir. So, kung cuida ustedes también aquí. Pero sila anas de sila eh. El culebra está tiene miedo kanila. ¿Sabe ustedes por qué? Dale, mira, Vince. Mira ustedes, oh. Así le dan cuidado. So, thank you, no. Kita kita un poco de comedia, habla, pero habla kita, fights lang na vida. Hindi man pirmi ni Sisi Takeda bien triste. Basta importante, alegre el familia tan junto, Maskin Buenamente pakilaya, lang ang buenamente cuerpo. lang sir. en buenamente el cuerpo. Sí. Tiene mas inquilaya. Cosa ka tabla tu? Pero saging Saging. kamanting, Kamanting. okay. Okay. Okay, ase lava. Bye-bye. Pwede pasal ko. Pwede pasal dia. So, bye-bye kita, ma'am, sir. Oh, kasi kita bye-bye. Bye-bye. Gracias. Bye. Antes, antes, si tiene pangpang, tiene ansina, kailangan lumatu basta-basta, mira-mira to tapasa. Eh baka tiene mga ibingan tapasali. Oh, wala ito oh, güero sige oh na. Ayo oh, Rio na pangpang titas te.